Korte di Hustisia ta kuminsá awe den Case Center na Brievengat ku tratamentu di e kaso di dòbel asesinato na aeropuerto Hato ku a sakudí Kòrsou dje sinku di yüli aña pasá. E hòmbernan Jai Suliana i Shantley Arnhem a kaba di yega Kòrsou for di Hulanda, nan a kaba di baha for di avion ora nan a keda seftá ku bala pa un grupo di hòmber. Ámbos a pèrdè nan bida a konsekuensha di esei, miéntras ku shete persona mas ku tabata na aeropuerto n'e momentunan ei a resultá heridá. Nan a resultá heridá mester bisa na entre otro na man, brasa, pia i tambe na pechu. Orígen di e tiroteo ta sinta den un pleitu ku ta eksistí entre di e gèngnan di Buena Vista City i No Limit Soldiers pa un montante di kuarenta kilo di kokaina. Jai Suliana i Shantley Arnhem, kendenan ta miembro di Buena Vista City, a keda likidá pa sinku hòmber ku ta miembro di No Limit Soldiers, un gang ku ta militá prinsipalmente den e bario di Koral Specht. Akinan na Key Center nos ta mira e situashon kaminda hendenan ta yegando kaba pa asina drenta bai paden kaminda e kaso ta tuma lugá. Pasobra manera konosí, hues a opta pa tene e kaso di e tratamentu mester bisa di e kaso di dòbel asesinato na aeropuerto Hato den Key Center. Anto awe korte lo trata e kaso kontra e akusadonan Renaldo Martina i Givenchy Maria. E demas tresnan, esta Adriaan Marta, Judrin Martes i Rayleigh Bart lo presentá den korte na Case Center mañan. Wes den e kaso kontra e akusadonan den e dòbel asesinato aki ta meester Constantijn van Dam van Isselt. Fiskal di Ministerio Públiko ta meester Clarelly Hato Willems. Anto abogadonan pa Renaldo Martina ta meester Stanny Ayubi Haakmeester, mientras ku Alicia Blonk ta abogado pa Givenchy Maria. Mester bisa, Ministerio Públiko ta konsiderá tur sinku hòmber komo pistolero riba e anochi ku a resultá fatal pa e hòmbernan Jais Juliana i Shantley Arnhem. Adrian Santoni Marta, alias Venenu of Poison, ta esun ku nan tin ateshon speshal riba dje. Venenu aparentemente ta esun ku a lòs mayoria tiru na aeropuerto riba e anochi fatal. E ta e sospechoso tambe ku a kai komo último den man di outoridatnan aña pasá. Anto nos ta bolbe rekordá ku e motibu pakiko korte a opta pa tene e tratamentu di e kaso aki na Case Center aki na Brievengat ta pasobra debí na e alto seguridat ku e tipo di kaso aki ta rekerí na Stadhuis e no por tuma lugá pasobra esei ta nifiká ku tur otro aktividat ku tin den Stadhuis lo keda paralisá, entre otro e parti di Administracion cu mester funciona normal anto tambe otro casonan. P'esey a opta pa tenele pa prome bia den historia di Corsou, prome bia den historia di husticia akinanan den Case Center aki na Brievengat. E caso ta cuminsa nuebor di meinta anto manera nos a bisa caba e ta e ta dura dos dia. Pa Telenoticia, camarografo ta Gunnar Zimmerman, ami ta Franklin Asset.